Ministru dos Negósius Estranjeirus ho delegasaun mós iha sentidu ne'ebé ke importante tebetebes nu'udar timoroan, iha tebetebes hakarak atu bá vizita moras sira ne'ebé ke mai halo tratamentu iha ospitál sira Malázia, inkluindu Padre Amu Domingos Soares Amu Maubere, no mós famílias balu tan ne'ebé ke iha hela tratamentu ospitál. Ba ida-ne'e hotu ami fó nafatin korajen ba sira, i liuliu mós Señór Padre Domingos aprezenta kestoens lojístikas administrativas, husu ba governu Timor atu tau matan ba ne'e, liuliu atendimentu ba moras sira iha Malázia ne'e karik bele destaka adidu ida kona-ba saúde, atu bele ajuda mós Embaixada Timor-Leste nia operasaun iha Malázia atu tau matan di'ak liu ba ita-nia pasiente sira ne'ebé ke barak loos mai halo tratamentu iha Malázia ne'e. Obrigadu barak.